Абас аӡсарҭақәа иааргаз агәамсам зегь ҭыргаанӡа Лакоба имҩаду аҿы ицоит аусурақәа, ҳҭнықалақь аҩнеихагылақәа рҟынтә иаауа аӡсарҭақәа зегьы ррыцқьаразы. Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аусурақәа мҩаԥырымгеижьҭеи акрааҵуеит. Имам Шамил ихьӡ зху амҩаду аҟнытә ацҳа ҟаԥшь аҟынӡа аҳәынҭқарратә наплакы аӡыканал аусзуҩцәа аӡсарҭақәа дрыцқьароуп. Амала агәам рацәаны иаанагоуп. Убри абас аҷкәынцәа ҭаланы, ишрылшо еиԥш убыс аус руеит, иҭаҳгон. Аха уи адагьы шәара иҵегьы... Иҵегьы ашланг ҭаҵаны атрубақәа ҳрыцқьон. Хәынтә, фынтә, жәантә иноуҳашьҭуа уахьгьы арахьгьы. Изакәызеи иаҭаху? Избанзар, аҩныҵҟа атруба аан иҭоу зегьы аӡәӡәоуп, ҭнаӡәӡәаауеит. Аил ҭом, аҳаса ҭом, анысы, атряпка, мтряпка зегьы ҭнагоит наҟ. Нас ҽазнык иҭирек аҷкәынцәа улбааны, убри иаанагаз азна аведра илҭаҵаны ус ихаргалоит. Аӡыканал аусзуҩцәа напыла идрыцқьараны иҟоуп 50 инарзынаԥшуа ҵеиџь. Дара 5 метрак инареиҳаны аҵаулара рымоуп. Аусурақәа хыркәшахоит ноиабр мза анҵәамҭазы. Уи аамҭазы мчыбжьык ахь знык ақалақь агәанеи ажәытә ҳаблеи Гәыма амҩаду рҟны инхо ауааԥсыра аӡрыжәтә роуам. Ҭамзаа шьҭаҳҵоит, аха уи адагь ԥсыхәа ыҟаӡам иаанаҳамкылар. Иаанаҳамкылар аӡы, нас, уҭаланы аус ууа аҭагылазаашьа азыҟалаӡом. Аӡы ӷәӷәаны еизоит, убри азыҳәан аӡы анаанаҳкылалак, нас ауаҩы имч иаҳа иақәхоит, нас иаҳа дҭаланы аус уртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит, убри азоуп изаанаҳкыло. Ҳҭнықалақь анхацәа аӡсарҭақәа ирыцу апроблемақәа ртәы ибзианы ирдыруеит. Уи аӡбара рықәшәоит лассы-лассы. Ирҭынчуа агәам рыцқьаразы иаарыԥхьоит иҷыдоу амашьынақәа. Аха уи азҵаара аӡбара алнаршоит аамҭак азы. Шьаҭанкыла апроблема аԥыхразы иаҭахуп зымҽхак ҭбаау аусурақәа рымҩаԥгара. Уажәы аӡыканал аусзуҩцәа нап здыркыз арыцқьарақәа ирыбзоураны ари зыӡбахә ҳамоу ауадаҩра аԥыххоит ҳәа агәра ганы иҟоуп дара. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.